Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳарзааҭгылоит хшыҩзышьҭра зҭатәу аспорт жәабжьқәа. Иара убас ҳапрограмма анҵәамҭазы ишәыдаагалоит Аҩадатәи Кипр имҩаԥысуаз Европа ашьапылампылтә чемпионат иазку анҵамҭа ҷыда. Ишәаҩшәмыжьын. 13-тәи ареспублика спартакиада аҳәаақәа ирҭагӡаны ихыркәшахеит анапылампыли зхы иақәиҭу аиқәԥареи рыхкқәа. Уаҟа зҽалызкааз ашкол хәыҷқәа ҳлырдыруеит Асида Саӷариаԥҳа. Ареспубликатә спартакиада хыркәшараз рацәак агым, макьана зынӡа имҩаԥыргахьоу фицлабрак роуп. Уажәазы ҳҭнықалақь аҟны зегьы ираԥыргоит. Аспартакиада иалахәу Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтә ашкол хәыҷқәа роуп. Иазгәаҭатәуп 13-тәи аспартакиада алахәылаҩцәа зықьҩык рҟынӡа ишынаӡо. Апрограмма иазыԥҵәоуп иара ахатә аамҭа, уи мҩаԥыслоит ҳазҭоу амза 20 рҿынӡа. Ашкол хәыҷқәа еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҟны рбаҩхатәра аадырԥшуеит. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иҳәеит, ари амҩаԥгатә аҿар рзы аҵара адагьы ааӡаратә процесс аҿы ишыцхыраагӡатәу. Ҽааны аспартакиада ишалагалахо даҽа спорт хкқәакгьы. Аҿар рзыҳәан иахьа ари аспорт аҵара адагьы ааӡара аҟны даараӡа ацхыраара ҟазҵо хкуп, убри азыҳәан ҩнапыкла аус адулатәуп, ацхыраара рыҭатәуп. Хымԥада, есышықәса иаҳа-иаҳа дара разыҟаҵара еиӷьхоит. Сынтәа аспорт хкык ацаҳҵеит, уанӡа 12 хкы рыла имҩаԥаагозгьы, сынтәа 13 хәмарра хкы ыҟоуп, абра асамбо азыҳәан азыҟаҵаҩцәа аҳәара иҟарҵаз садгылан, 13-тәи ахәмарра хкы алаҳҵеит. Даараӡа ахәыҷқәа ибзиан иалԥшаауп, сынтәа егьырҭ аамҭақәа ирҿырԥшны иуҳәозар, машәыршәа иалашәаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, зегьы цқьа ирыхәаԥшны иалыркаақәаз роуп. Уажәтәи анапылампылтә еицлабрақәа имҩаԥысуа хшыҩзышьҭра аҭаны, ашкол хәыҷқәа зегьы агәаҳәара ду рыман актәи аҭыԥ аанызкыло ҳәа. Афинал бжахь анеиразы еиндаҭлон Аҟәеи Гәылрыԥшьтәи анапылампыласҩцәа. Аха зегь раасҭа ахәаԥшыҩцәа зыршанхаз афинал аҿы еиқәшәаз анапылампыласҩцәа роуп. Аҩ-командак ибзианы иазыҟаҵан, актәи аҩбатәи аиқәшарақәа анапылампыласҩцәа иҭан. Актәи аҩбатәи аҭыԥқәа агаразы еицлабуеит Гагреи Гәдоуҭеи еизго рнапылампыласҩцәа. Аҩ-командак иааџьоушьаша ахәмарра мҩаԥыргоит, аха еиҳа ампыл ҭазыршәыз акоманда аԥыжәара ааннакылоит. Амҩаԥгатә еиҿнакаауеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аԥшьгарала. Ԥшь-спорт хкы реихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ аҟны игылоуп Аҟәатәи еизго ақалақь акоманда. Аҩбатәи аҟны Гаграа, ахԥатәи аԥшьбатәиқәа еиҩыршоит Очамчыраи Гәдоуҭа. Шықәсык ала знык ауп ари аспартакиада анымҩаԥысуа, ахәыҷқәа даара азҿлымҳара арҭоит ари аспартакиада. Алҵшәа бзиақәагьы аадырԥшуеит. Аизҳара дуқәагьы ыҟоуп, убратәы иҟоуп аҩаӡара шаҟа иҳаракхаз. Аицлабра хыркәшоуп, Гәдоуҭатәи еизго анапылампыласҩцәа аԥыжәара ааныркылоит, 3-2 ҳәа ириааиуеит Гагра. Еизго акомандатә Гәдоуҭа Аҷандара араион азы ихәмаруан. Ирылшоз ҟарҵеит, изсыхәмаруаз Гагра акомандагьы ӷәӷәан, аха нас аиааира ргеит. Иҭоуп ҳәа расҳәоит, анацәеи абацәеи араса аԥшқәа бзиақәа ҳзызааӡаз. Гәалказаара цәгьан аԥхьаӡа ҳаналагоз, аха ҳкапитан иҳаҵиҳәаз ала, ҳатренер иҳаҵиҳәаз ала, абасала аиааира аанаҳкылеит. Аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит Гагратәи анапылампыласҩцәа, ахԥатәи Аҟәатәи акоманда. Аҭыԥҳацәа рыбжьара актәи аҭыԥ иаԥсахеит Гәдоуҭа. Иацаҳҵоит ареспубликатә спартакиада атема. Аԥсны зхы иақәиҭу ақәԥараҿы иара бзиа змоу аспорт хкқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп, уи ҳбарҭоуп адунеи аҿы еицырдыруа ҳақәԥаҩцәа рхыԥхьаӡарала. Урҭ зегьы раԥхьатәи ршьаҿақәа ҟарҵон аҭыԥантәи ачемпионатқәа рыҟны. Арҭ ашкол хәыҷқәагьы уи аҩаӡара аҟынӡа анеира рылшаргьы ауеит. Уажәы дара зегьы еизго араионтә командақәа рзы иқәгылоит. Аспартакиада алахәылаҩцәа еиндаҭлон еиуеиԥшым 11 категориа рыбжьара. Очамчыратәи еизго акоманда азыҟаҵаҩ Ҳаџьараҭ Гадлиа быжьҩык уи иааӡаҩцәа аиндаҭлараҿы иқәгылоит. Зхы иақәиҭу ақәԥара зегьы араионқәа зегьы алахәуп. Араионқәа рҿы хԥа-ԥшьба тренерцәа ыҟоуп, сырхыԥхьаӡара рацәоуп вообще ақәԥара аҟны иалоу. И, нас, бзианы еиҿкаауп иахьынӡазбо, иҳаракны имҩаԥысуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иазгәаҭатәуп аспартакиада ишеизнагаз иреиӷьу ашкол хәыҷқәа ркомандақәа. Гәдоуҭатәи ақәԥаҩцәа лассы-лассы аҭыԥантәи аицлабрақәа рҿы рҽалыркаауеит, уажәгьы араҟа аиааира ргап ҳәа агәыӷра рымоуп. Гәдоуҭатәи акоманда ҳара ибзианы иааҳарԥшит ҳхы, актәи згақәаз зегьы ауп, аҩбатәи, ахԥатәиқәа згақәаз зегьы ауп. Сара уаҵәы аҩбатәи згаргьы ҟалоит, ҩынтә сықәԥоит, ҩынтә саиааир аҩбатәи згоит, знык саҵахар ахԥатәи згоит. Дара зегьы аишьцәа еизнагоит, ибзиоуп, ахәыҷы бзиақәа ауп, иқәԥақәа ибзианы. Аспартакиада аҳәаақәа ирҭагӡаны хымш ицоз аиндаҭларақәа рҿы азеиԥш еихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәа, аҩбатәи Гал еизгоу акоманда, ахԥатәи Очамчыра. Хаҭалатәи аицлабрақәа рҿы рҽаларкаауеит 11-ҩык Аԥсны еизгоу араионқәа рҟынтә ашкол хәыҷқәа. Асида Сакариа, Эльдар Дамиров, Леон Адлеиба, «Аспорт адунеи». Лассы-лассы иреиҳау аиндаҭларақәа рҟны зхы аазырԥшуа ҳаспортсменцәа ахьӡ ҳаракқәа ранаршьоит ҳтәылаҿы. Убас ааигәа зхы иақәиҭу аиқәԥаразы аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихҵан аспортсмен қәыԥш Баграт Ԥандариа. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы Аԥсни Урыстәылеи иреиҳау аиндаҭларақәа рҿы зҽалазгахьоу Баграт Ԥандариа уажә ианаршьеит аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ. Уи официалла дидикылеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Рафаель Амԥар. Иара иҳәоит, адунеи аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуа аиндаҭларақәа рҿы Баграт иааирԥшуа алҵшәақәа акыр шрыҵаркуа. Жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рҿы збаҩхатә рейс зырҳауа ачемпион ҳгәыӷрақәа зегьы идаҳҳәалоит. Иаԥхьаҟа изыԥшуп Европеи адунеи зегьтәи аиндаҭларақәа, уаҟа ҟазарала дықәгылап ҳәа ҳгәыӷуеит, иҳәоит Рафаель Амԥар. Очень сложный процесс добиваться высоких побед на европейской арене, на мировой арене. Твой тренер об этом прекрасно знает, Тимур Джопуа. Поэтому, конечно, будут какие-то поражения, это однозначно, но через поражение надо приходить к большим победам. Твоё трудолюбие, работоспособность нам знакома. Самое главное, и дальше также продолжать. Нам кажется, что ты добавишь к этому ещё. Ҩышықәса ҵуеит Баграт иҽазыҟаиҵоижьҭеи Урыстәыла ЦСКА аклуб аҿы. Иара иаԥхьатәи ирҵаҩы Ҭемыр Џьапуа иоуп, уи уажәгьы дазыҟаиҵоит. В этом году ещё у нас будет первенство России, вот будем мы туда готовиться. А в следующем году тоже отборочный на мир, на Европу, где, надеемся, тоже будут результаты. И в 2018 году, что попадём на первенство мира или первенство Европы. Ну и, конечно, от него много что зависит, что он должен трудиться, работать над собой, не останавливаться. Надеемся, что нас не подведёт. Баграт изы аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ арҳара иара изы иҵак духеит. Мне очень приятно. Я постараюсь оправдать ваши надежды, буду тренироваться, сделаю всё возможное для достижения целей своих. 14 шықәса зхыҵуа Баграт шьаҿа-шьаҿала иреиҳау аҩаӡақәа рҟынӡа дхалоит. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы жәынтә Аԥсны ачемпионра даԥсахахьеит, ҩынтә Аладатәи афедералтә округ дачемпионхахьеит. Урыстәыла аԥхьахә агаразы ҩынтә аҩбатәи аҭыԥқәа ааникылахьеит. Ҳазҭоу ашықәсазы Арӡны амедал ирҳауеит Европа ачемпионат аҿы. Баграт актәи аҭыԥ ааникылахьеит Иван Иарыгин игәалашәара иазкыз Урыстәыла зегьтәи ақәԥаратә фестиваль аҿы. Иара убас аспорт азҟаза Муса Екзеков ихьӡала еиҿкааз аицлабраҿгьы баҩхатәрала дықәгылеит. Октиабр мзазы Баграт Урыстәыла зегьтәи ачемпионат далахәхараны дыҟоуп. Асида Саӷариа, Давид Ҳашыг, «Аспорт адунеи». Еиск имҩаԥысуаз Алада Урыстәыла каратэ шиториу ачемпионат аҟны иалахәын аԥсуа спортсменцәа, уаҟа дара аихьӡара бзиақәа аадырԥшит. Шьапыла, напыла ус ула! Уаҵахоит аус ула! Рашәара 8 инаркны имҩаԥысуаз ачемпионат иалахәын 12-ҩык рыла ишьақәгылаз аԥсуа команда, урҭ реиҳараҩык аԥхьахә ҭыԥқәа рыманы ихынҳәит. Еиуеиԥшым акатегориақәа рҟны актәи аҭыԥ игеит Уарчатәи акаратист Данил Ҳаџьымба, аҩбатәи Ринат Ҭарба, Аџьаз, Дмитри Гагиа, Нестор Ԥачлиа, Дианеи Ҭамареи Абыхәԥҳацәа, Кани Алхаси Гәарамиаа. Азыҟаҵаҩ, насгьы акаратэ шиториу афедерациа ахада Алик Гәарамиа иаҳзеиҭеиҳәеит акоманда ақәгылара шрыдыркылаз, насгьы ацхыраара рызҭаз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Акомандақәа рацәан, 30-ҟа реиҳангьы командақәа ыҟан. Убарҭ рҟынтәи ҳара ҳаԥсацәа, ҳаспортсменцәа рхы ахьаадырԥшыз даарагьы сеигәырӷьоит. Хәыҷык ицәгьазгьы амоментқәа ыҟан, аха урҭгьы ибзианы рхы мҩаԥганы абас иахьынӡаҳалшоз Аԥсны хәыҷык идҳарбартә еиԥш аҭагылазаашьагьы ҳауит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аорганизаторцәа, амҩа ҳақәызҵаз, аспорткомитет аиҳабыра, уи нас афинанстә ацхыраара бзианы иҳарҭеит. Аԥсуа автоеиԥхныҩлаҩ Дмитри Гәазаа Урыстәыла ахраҿа агаразы аиндаҭлараҟны аҩбатәи аетап иреиӷьу амашьынарныҟәцаҩцәа дырхыԥхьаӡалахеит. Атема иацылҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Аԥсуа автоеиԥхныҩлаҩ Дмитри Гәазаа ааигәа Урыстәыла ахраҿа агаразы аҩбатәи аетап Формула 1 аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуаз Миџьет 2Л аҟны аҩбатәи аҭыԥ иман дааит. Ишәгәалаҳаршәоит, иара Урыстәыла Миџьет 2Л дачемпионхахьан. Уажәтәи аиԥхныҩларақәа рҿы Дмитри актәи аикәшара иқәымҿиеит. Автомашьынарныҟәцаҩ Михаил Макаровски аиндаҭлара алагамҭазы Дмитри имашьына дацәхасуеит, уи алагьы иҭагылазаашьа ируадаҩуеит. Аамҭак азы иара аҵыхәтәаны дгылан дааиуан, араҟа иалахәызгьы зыҩаӡара ҳаракыз автоеиԥхныҩлаҩцәа ракәын. Анаҩс Дмитри актәи аҭыԥ аҿы днаӡарц рацәак игымхеит, иҟалалон амҩахәасҭа хада данавсуазгьы. Аиԥхныҩларақәа аҩбатәи ахәҭаҿы амашьынарныҟәцаҩ 16-тәи ипозициа ааникылон, хара имгакәа аҩбатәи аҭыԥ аҿы дгыланы афиниш аҿынӡа дааӡоит. Аиԥхныҩларақәа мҩаԥысит Москватәи автодром аҿы. Урыстәыла ахраҿа агаразы ахԥатәи етап мҩаԥысраны иҟоуп Ԥхынгәы, даҽа ҩ-етапк Казань, ихыркәшахоит Шәача. Акурорттә қалақь Пицунда имҩаԥысит аспорт ԥсыӡкразы ачемпионат. Уи Аԥсны аспорт ԥсыӡкра афедерациа имҩаԥнагеит. Ас еиԥш аицлабрақәа Аԥсны шықәсык ахь ҩынтә еиҿыркаауеит, иагьалахәуп аҭыԥантәиқәа реиԥш аҳәаанырцәтәи аспортсменцәагьы. Аԥсуа қьаҭасҩы қәыԥш Амина Аншба раԥхьаӡа акәны Ролан Гарос захьӡу ачемпионат ду аҟны лхы аалырԥшит. Иахьатәи аамҭазы лара иреиӷьу адунеи аԥқьаҭасҩцәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп, иагьаанылкылоит ареитинг аҟны 16-тәи аҭыԥ. Аҟәа ихацыркуп Аԥсны ахраҿ агаразы ашьапылампылтә чемпионат, уи иалахәуп Аԥсны ақалақьқәа рҟынтә акомандақәа. Ахәмаррақәа рахь ааԥхьара шәымоуп ашьапылампыл бзиа избо зегьы. Ашьапылампыл атема иацаҳҵоит. Ахәыҷтәы шьапылампылтә команда Динамо Хоупс Кап захьӡу атурнир аҟны аҩбатәи аҭыԥ рыманы ихынҳәит. Азыҟаҵаҩ Мераб Кәакәасқьыр. Абри ала уахатәи ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, аха џьаргьы ииашәымган. Уажәы ишәҳарбоит Канифа Европа ашьапылампылтә чемпионат иазку инеиҵыху анҵамҭа, ҳшьапылампыл асыҩцәа рықәгылара, ҳџьынџьуаа атрибунақәа рҿы. Иара убас Аԥснытәи еизго ашьапылампылтә команда азыҟаҵаҩ хада Беслан Аџьынџьал иҿцәажәара секундқәак рнаҩс. Канифа Европа ашьапылампылтә чемпионат ари ФИФА иалам ашьапылампылтә федерациақәа ршьапылампыл аӡыргараҿы ицхыраагӡоу хеилагоуп. Ашьапылампыл бзиа избо, ихәмарыр зҭаху акомандақәа алшара бзиақәа рнаҭоит. Аԥснытәи амилаҭ шьапылампылтә команда 2016 шықәсазы ишьақәнарӷәӷәеит рыцназго шыҟам. Ахәмарраҟны адагьы ачемпионат аиҿкаараҟынгьы. Сынтәатәи Европа ачемпионат аҟны аԥсуа команда агәыԥ А иаланы Аахыҵ Уаԥстәылеи Аҩадатәи Кипри Карпаталиеи ркомандақәа ирыцын. Ҳкоманда Кипрҟа инеиаанӡа ҩынтә иԥрыр акәын, Шәачантәи Сҭампылҟа, Сҭампылынтәи Кипрҟа. Ус шакәызгьы, адырҩаҽны ауаԥсаа ирыцхәмарны аиааира ргоит 2-1 ҳәа. Актәи азбжа алагамҭаз секундқәак рнаҩс мпылк ҭаиршәит Дмитри Кәартаа, уи Канифа аҭоурых аҿы зегь реиҳа иласу акәхеит. Аҩбатәи азбжа анҵәамҭаз алҵшәа еиҳаитәит Руслан Шьаниа. Иазгәаҭатәуп ауаԥсааи аԥсуааи реицыхәмарраҟны аиашьаратә еизыҟазаашьақәа рныҟәгара шырхамышҭуаз. Аиԥылара иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа далкаан ҳамбахьчаҩ Инал Қацәба. Ахәмарҩцәа ргәалаҟазаара шьҭыхны ԥсшьара ихынҳәит, иаразнак анаҩстәи аиԥылара аҽазыҟаҵарахь ииасит. Аҩбатәи аиндаҭлараҟны ҳахәмарҩцәа Карпаталиа иацыхәмаруан, иагьхдыркәшеит реиԥылара еиҭахарала 2-2 ҳәа. Аҩымпылк акоманда иазааигеит, аиԥылара иреиӷьу ахәмарҩы ҳәагь далкаахеит Анатоли Семионов. Агәыԥ А алҵразы иҵыхәтәантәи ихацхәмаррахеит Аԥсни Аҩадатәи Кипри реиԥылара. Араҟагьы ҳшьапылампыласыҩцәа рхы бзианы иаадырԥшит. Иҟан имаҷымкәа ашәарҭарақәа Кипраа рымба аҿаԥхьа, аха амбахьчаҩ ампыл ааникылон. Акомандақәа еиҭахеит 0-0 ҳәа. Иазгәаҭатәуп аԥсуа команда ақәгылара ишахәаԥшуаз, насгьы ргәы зырӷәӷәоз, рхыԥхьаӡараҿы ишыҟаз аҭыԥантәи ҳџьынџьуаа, астудентцәа, аԥсуа бираҟқәа зкыз ауаа атрибунақәа рҿы рхыԥхьаӡара еиҳахон. Араҟагьы хынтә инеишьҭаргыланы иреиӷьу ҳәа далыркаауеит аԥсуа команда ахәмарҩ. Уажәазы уи аҩбатәи ҳамбахьчаҩ Ҭемыр Ешба иакәхеит. агәыԥ аҩбатәи аҭыԥ аҟны ишгылаз иалҵит аԥсуа милаҭтә команда. Уи иаԥхьагылан Кипр. Есҽны инышьҭаргылан хыхәмаррак мҩаԥызгаз акомандазы ари лҵшәа бзиоуп. Ԥсшьара мшызаҵәык акәын ирымаз арԥарацәа афинал бжаҟынӡа. Уи аҽны акультуратә усмҩаԥгатә еиҿыркаарц рыӡбеит аԥшәмацәа. Акомандақәа зегь дасу ртәылақәа рхаҿрақәа аадырԥшуан, рҵас, рқьабз, ркультура. Зегьы рхатә знеишьақәа рыман, анапкымҭақәа ҟазҵоз дубарын, еизаз зегьы амилаҭтә чыс агьама дырбан. Ҳара ҳкоманда акәзар, зегь зырлахҿыхыз акәашара цәырыргеит. Зшьапы ааха маҷ амаз амбахьчаҩ Инал Қацәбагьы ихы дамеигӡеит, амузыка бжьы аниаҳа адәы днықәԥрааит. Иазгәаҭатәуп ишмаҷмыз аԥсуа команда ҿыц ааԥхьара зырҭаз аспортсменцәагьы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Даур Кәакәасқьыри Лев Корнилови. Аспортсменцәа рҩыџьагьы насыԥуп ҳәа азгәарҭеит ас еиԥш зыҩаӡара ҳараку акомандазы ақәгылара. Я играю в Сербии, в высшей лиге, но мне агент позвонил, сказал, что меня сюда вызвали. Но я тоже хотел сам играть здесь. Мне очень приятно было, когда меня вызвали сюда на чемпионат. Это гордо за страну играть. Тяжело играть, но что делать? Восстанавливаемся потихоньку после каждой игры. Знал, что чемпионы мира абхазы. Приятно, что позвали именно к чемпионам мира, а не где-то там непонятно. После игр стараемся больше отдыхать, потому что каждый день играть. Я ещё, по-моему, в жизни ни разу столько не играл, чтобы 3 дня подряд по 90 минут. Ҩажәак сҳәоит, анцәа изиҳәара ҳаҟоуп. Аԥснынтәи иааит имаҷҩымкәа акомандазы згәы былуа ашьапылампыл абзиабаҩцәа. Ҳаицәажәон гәыԥҩык аҷкәынцәа арахь ҳрывагыларц, Кипр ҳаарц ҳаӡбеит. Ҳахьаазгьы даара ҳгәы иахәеит, избанзар аҷкәынцәа уажә иахьаӡы уҳәозар, аполуфинал ахь ицәырҵит. Ҳақәгәыӷуеит афинал аҟны аиааира ҳгап ҳәа. Афинал бжаҟны ҳаспортсменцәа иреин даҭлон Европа ачемпионцәа италиатәи акоманда Паданиа. Ахәмарра зегь аҩ-командак рылшарақәа еиԥшын. Аамҭа хада хыркәшахеит мпылк ҭамыршәӡакәа, зегь зыӡбоз акәхеит пенальти. Уи аҟны ҳахәмарҩ Даур Кәакәасқьыр иршәыз ампыл Паданиатәи амбахьчаҩ аанкылара илшеит. 5-6 ҳәа Паданиа аиааиуеит. Спасибо, спасибо. Извините, извините. Ари ахҭыс акыр рылахь еиқәнаҵеит ахәмарҩцәа реиԥш згәы азыбылуаз ауаагьы, ҳшьапылампыласыҩцәа маҷк ауп ирыгхаз аиааира агаразы. Ахԥатәи аҭыԥ азы ахәмарраҿы еиқәшәеит Аԥснытәи Сақьеитәи атәыла ҿацәтәи акомандақәа. Изныкымкәа аԥсуа жәылаҩцәа амбахь еихон, аха ампыл зны амба иахыуаауан, даҽазных ашьаҟа иасуан. Мпыл заҵәык аҭаршәра рылшеит ҳахәмарҩцәа, Лаша Коӷониа ибзоураны. 3-1 ҳәа Сақьеиаа рҿы иаҵахоит аԥсуа команда, иагьааныркылоит аԥшьбатәи апозициа. КОНИФА Европа ачемпионат азы игәаанагара ҳаиҳәеит уаҟа атрибунақәа рҟынтәи ҳампыласыҩцәа рзы згәы былуаз Аԥсны Олимпиатә комитет ахада Валери Аршба. Аԥсуа ибжьы гоит, уи ижәбеит, ҳара иааин иҳазҵаауан, ҳабираҟқәа рбеит, герб рыман иааит ҳаишьцәа Ҭырқәтәылантәи, урҭ иазҵаауан, изакәызеи рҳәон, асувенирқәа ирымаз рырҭон. Ари зегьынтәарак Аԥсны, уҭахы-уҭахым, заҟа ҳалахәхо аҟара абри ачемпионатқәа имҩаԥысуа, егьырҭ ирылагьы ақәԥароума, егьиума, даҽакоума, ну, иҳамоу ахәыҷы заҟа ҳцо, Аԥсны ҳнҭыҵны, аԥсуа ибжьы го, Аԥсынтәыла абжьы го ианаҳзыҟаҵа, уи даара адипломатиа ду иааднаҳәалоуп, ус иоуп аспорт, уи аганахьала даара иӷәӷәоуп. Иазгәаҭатәуп Аԥснытәи еизго акоманда аҵыхәтәанынӡа ачемпионат ралахәхара азҵаара ӡбаны ишыҟамыз, убри аҟынтә аҽазыҟаҵараз аамҭа маҷны ирыман. Агәыԥ аҟны еишьҭаргылан хыхәмаррак рымҩаԥгара ус имариам, аԥсшьара аҭахуп, еиҳарак харантәи иааз аспортсменцәа рзы. Ус еиԥш амзызқәа рацәоуп, аха ишакәхалак, ҳара ҳзы аԥсуа команда адунеи аҿы ирбаратәы иахьыҟалаз, ашьапылампыл ҳтәылаҿы ишаҿио атәы дзырҳауа ахьҳамоу иҩаӡара дууп. Ҽааны Лондон имҩаԥысраны иҟоу КОНИФА адунеи ачемпионат ахь ҳмилаҭтә шьапылампылтә команда адунеи ачемпионцәа раҳасабала ажәылара рҽаздырхиоит. КОНИФА Европа ашьапылампылтә чемпионат аҩадатәи Кипр амҩаԥгара ҭакԥхықәрала иазнеит. Аԥснытәи акоманда зыҟны иаҵахаз Паданиа афинал аҟны аԥшәмацәа ириааины ҩынтәны Европа иачемпионхеит. Ҳшьапылампыласыҩцәа сынтәа рацәак ирықәымҿиазаргьы, раԥхьаҟа ишьҭоуп имаҷымкәа аиааирақәеи аԥхьахә ҭыԥқәеи. Тех задач, которые мы ставили, к сожалению, мы не добились. Этому есть и объективное какое-то объяснение, есть и субъективное, но самое главное, если подводить итоги, мы не добились того результата, на который мы рассчитывали, к сожалению. Если говорить о всём турнире в целом, то я считаю, что мы неплохо его начали. Мы рассчитывали на ряд игроков, которых, к сожалению, ну, по объективным, опять-таки, причинам, у которых не получилось попасть на этот турнир. Конечно, их отсутствие, оно ощущалось. Но сказать, что те ребята, которые были вызваны в сборную, уступили бы им в чём-либо, я бы так не сказал, потому что те футболисты, которые играли, они проявили себя, на мой взгляд, с очень хорошей стороны. Каждый из них выложил все свои силы, скажем так, и прилагал максимум усилий. Что касается их настроения сейчас, ну, наверное, оно не самое радостное, потому что в сухом остатке мы не добились того, чего планировали. Поэтому не могу сказать, что у них подавлено настроение. Ну, наверное, разочарование от непоставленных целей и задач, тех задач, которых они не добились, наверняка есть. Не хватило нам, наверное, не могу сказать, что везения, хотя этого тоже, если судить по полуфиналу, не хватило какой-то, наверное, крепости вот этой вот, не хватило, может быть, каких-то физических кондиций, потому что начали тренироваться мы чуть-чуть позже, чем рассчитывали. Опять-таки, всё это я говорю не для оправдания. Тут что здесь оправдываться? Оправдываться нечего, потому что наши болельщики были полны ожиданий, надежд. Мы, к сожалению, не смогли оправдать их надежды. Но хочу сказать в защиту нас, в защиту футбольной сборной, что мы прилагали максимум усилий, прилагали, не знаю, все свои знания, все свои старания для того, чтобы добиться положительного результата, то есть победить на чемпионате Европы. Сборная уходит на заслуженный отдых. Следующий турнир у нас чемпионат мира, который будет проходить в Англии. Ближе к нему мы будем собирать ребят, будем готовиться к этому турниру.